E toru marama rātou e whakaaturia ana i roto i Te Papa Tongarewa, ināianei kei te utaina atu te 40 tukutuku ki runga waka ki New York, Amerika hei tau whakanikoniko i ngā pātū o te whare matua o te Whakakotahitanga o te Ao mō ake tonu atu. Anei te pūrongo a Orini Tipene-Leach. He taonga tuku ki ngā iwi o te ao. E te iwi e, homai te wairua ora, he ora. Koinei te wā whakamutunga ka kitea ai ēnei tukutuku ki Aotearoa. He rā nui tēnei, i te mea ko ake nei ka pōtaehia ēnei āhuatanga, ēnei taonga katoa, ā, kātahi ka heria ki te wāhi e kōrerohia, e kōrero nei ngā take nui o te ao. I tēnei marama ka kotahi atu ēnei taonga ki Amerika, ki te wharenui o te Whakakotahitanga o ngā Iwi o te Ao. He moemoeā nā te Minita Māori o mua, nā Pita Sharples, i kōkiri i te tau 2010. Nō nā tata nei i eke a Aotearoa ki te taumata, ā, kia noho tonu ki te tēpu nui, ki reira whakariterite ai i te āhuatanga o tēnei mea o te tohe o te pakanga. E 60 ngā kairaranga i whakapau i te hia mano hāora ki te whatu i ēnei tukutuku, he momo tuku iho, ā, moroki noa nei. Koutou rā ko ngā kaipupuri i te mauri o tēnei, te mauri o Hinetīwiwa, koutou e kaipupuri nei i te mauri o ngā mahi ataahua Ngā mihi nui ki a koutou. He tohu whakamānawa tūturu i a Aotearoa kia whai manawa motuhake ki te wharenui matua o te ao. Orini Tipene-Leach, Te Karere.